Si no podemos estar en constante contacto con la naturaleza, con nuestras manos podemos tejer maravillas. Este proyecto convierte tu hogar en un refugio de magia, en un espacio donde la naturaleza se manifiesta a través de cada puntada, trayendo calma y conexión. Deja que este bosque tejido habite tu hogar, trayendo consigo la calma y la belleza de